Bo bisa e parada parti di nos rondó di dje nos ta determiná e nieuwe huisvestingsbeleid. Awor aki mi nos despues di kasi mas ku un aña di diskushon entre nos ku tim di nos di gobièrnu ku FKP nos a yega na e modèl kiko e mester ta. Nan a pone riba papel basta di kuminsá ku parlamento a inicia òf no pero awor aki e E documento ey ta den mi ministerio pa advies, anto pronto mi ta kere por ta un por ta por prome di fin di aña aki of e prome siman di ora aña habri bek, mirando cu tin basta hende cu cu vacacion awor aki pa no perde nan dia, anto e ora ey nan ta duna conseho, despues mi ta haña conseho di mi tin un manera pa conseho pa. Mi otro Ministerio di Financiën, anto einanan e ora ei nos ta bai Raad van Minister kuné i aprob'é pa e bira e parti nobo i asina e bai un proyekto piloto. Ojalá ku den 2026 mes nos por konstruí un par di e kasnan aki i i saka e kinderfotonan di e Mi Kas Awor i asina ei Den e próksimo añanan nos deploy e kompletu komo e manera nobo ku nos ta, en bes di huurwoning, e hende ta bira doño di su propio bibienda. Einan nos ta, einan nos tin ku bai ku e parti di volkshuisvesting. ABC Busbedrijf ainda ta den problemanan finansiero òf esaki a pasa pa pasado? No, lokual mi a bisa ayera tambe kontestando otro personanan ku òf parlamentarionan ku a hasi pregunta riba e topiko aki. Mi ta kontentu ku mi ta, bo bisa atrobe, mi ta kontentu ku mi ta minister di Financiën tambe, pasobra si tin un pelea ku a pasa hopi duru pa ku ABC Busbedrijf tabata ku Financiën. Pasobra Financiën no ta mira e importancia di un bon transporte publico pa Kòrsou. Anto rei den tur pais na mundu Tur pais na mundu e parti di transporte publico ta subsidia, zwaar gesubsidieerd. Anto tabata cada bes un pelea pa nos por a tene cabes riba awa di e NV cu ta cay bou di VVRP. Ke men di awor aki nos si un momento dado nos lo tin cu bay atende e parti mas structuralmente caminda cu nos ta klink cu ABC Busbedrijf ta haña un bon subsidi pa nan por atende y duna servicio na comunidad. Pasobra si mi doló ora hende ta bel mi, mi ta kere hende ta bel cuando bisa parlamentario mi ta bisa si mi ta para na fuego kinanan anto nuebe ora bati un tin convoy mas. Nos ta tende cos ey, nos tur ta tendele of e convoy ta cuminsa core seis ora e ta cuminsa core shete ora. Awo pakico? Pasobra no tin suficiente convoy na drechi etcetera y ta pesey ta pesey den pasado parlamento ki mes a urgi pa pone dos miyon y despues nos a pone dos miyon mas pa cumpra busnan nobo ainda falta mas bus nobo pa nos por reemplaza e flota di di ABC Busbedrijf, pero nos ta konsiente i nos ta bai traha pa nos por yuda ABC Busbedrijf den nan afan. So rondó di ABC Busbedrijf nos ta sigui konstruí e parti aki di transporte públiko. Pa ku invershon di mop, minister por trese un lista di geconcertreerde projecten gecontracteerde projecten na parlamento por tin un bista riba nan? Sí, nos nos tin fe dia mop a cuminsa, nos tin e lista ey. Dicon e lista ey no a bini parlamento? E lista di mop. E e proyectonan cu nos tabata tin. Nan a pidi kinan, nan a bisa nos manda por escrito. No, den parlamento nos trata presupuesto, no mester tin e e lista ey pa nos por duna nan cua caya. Dus mi ta mi ta urgi pa den di dos tanda nos produci e lista ey. Pasobra e lista ey ta conoci. Tur e proyectonan di mop cu nos a haci pa loke ta asfaltamentu di kaya. Dikon gobièrnu no ta otorgando tereonan den erfpacht i kiko ta e maneho ku esnan ku ta hòrta tereno den pais aki? Gobièrnu no ta produsiendo tereno pa zelfbouw na e kantidat ku por match lokual ku ta e parti ei. Punto. Esei ta esun. Ta p'esei tin e parti di PPP proyektonan ku si nos ta hasi, tin mikro PPP i tin e e otro PPP, nan mi yama nan makro PPP un ratu. Anto nos ta yuda e middenklasse e ora ei pa tòg por yega na un bibienda. Pero ta ta e parti hendenan ku ta hòrta tereno, esei Bo bisa awor aki ku un handhavingsteam ku nos a lanta i ta funshoná a full makinaria, anto nos a yega asina leu ku asta nos ta kumpra nos mes katapila òf bulldozer whatever ku keme, pasobra nos a mira ku ya nos ta e hende ku kurashi ku ker pone órden den e pais aki. Anto nos tin ku pone órden den e pais aki si nos ta pèrdè nos pais. Dus, bisando esei, nos ta aktua hopi severo, anto manera mi a bisa, Handhavingsteam di VVRP tin su propio outoridat. E no mester, mi a dunele, mi a dunele e outoridat di tal forma ku no hende no bin politiek bin purba subi mi lomba, mesun kos ku ora un hende di GMN sera un kushina, e no ta bai serka e minister bai bisa e minister nada, e ta aktua sera e kushina. Esei ta su outoridat komo e ambtenaar. Anto asina e ambtenaarnan tambe di di keme di handhaving tin e outoridat ei i nan por aktua i ruim op de boel i pone orden den pais. Kiko ta hasiendo pa drecha kalidat di maneho i integridat den Ministerio di VVRP? Na e mision aki pura pone hende na drechi na e posishonnan, pero ya, hende ta keda hende, anto ora hende hasi kos nan tin ku sinta riba nan blar. Anto mi tin ku bisa den mi periodo ora mi a yega ta tin dos persona ku tabatin haña nan mes den problema na OA i tambe un manera un tres kuater aña pasá, no un dos tres aña pasá tambe dos otro hende, kuater. Kuater hende. Pero nos ta trahando si riba e parti aki di bisa nan pakiko bo ta riska bo trabou dor di bai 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 laga un kontratista paga un laptop pa bo. En serio. Ke men bo ta yama ku un hende e telefonada aki ta hopi tristu. Bo ta yama ku un hende ta bisa bo Un districtbeheerder ta bisa bo gewoon si si pero ya tiene ta un flor como regalo anto ami ta ke 9000 eldo como regalo. Pa 9000 eldo bo ta perde bo trabou. Pa 9000 eldo bo perde bo trabou. Dus e ta un cos grave pero ami ta bisa tur hende cu haci malo nan sinta riba nan blar. Awor aki tin dos hende na cas. Un par di aña kaba ku mi ta ojalá ku nan kaso bai korte pa wak kiko korte ta disidí riba nan. Dus dus esei mi por bisa di dje ku nos ta keda mantené e lugá limpi, manera nos tende algu nos ta denunsiá. Den tur e kuater kasonan ei, pero ta dos kaso pasobra Ta un kaso di dos persona, anto ta un otro un kaso di dos persona. Ta kuater persona, pero dos kaso. Ta nos a denunsiá. Ta nos, ke men di gobièrnu pa medio di SG ku ta sinta mi tras aki a denunsiá e mal práktikanan aki di integridat. No ta otro hende, no, nos a denunsiá. Ta p'esei ora tin e kos ei yende ta, bo mes sa, purba na plaka e kos riba riba nos, pero ami ta masha trankil pasobra nos hasi kos drechi den komunidat, ta nos a denunsiá, no otro hende a denunsiá. Pero mi tin ku bisa tin ARC ku ta duna rekomendashon, SOB ku tambe ta yuda nos. Dus tur esakinan nos ta usa tur e rapòrtnan aki tambe pa mehorá e situashon pa pone the right man or the right woman on the right place. Ora mi a kaba ku. Ku e preguntanan di señora Larmonie Cecilia, señor presidente, na mi wak e ora ei, sí, parlamentario señor Shelly Osepa, kiko por hasi den e área di Dein pa ku personanan ku no por sali nan kas ora awaseru kai? Wak, manera mi a bisa, nos tur hende ta kere ku nan kas ta esun di mas prioridat. Asina ta. Pero nos nos no por sirbi hinter Kòrsou al mismo tiempo, pero si tin un kaso un tiki agudo, anto nos ta semper nos semper si nos ta bai wak, nos por bai wak e kaso di Deina aki, anto wak ku por yuda. Por ta bo no ta asfalt'é mesora, pero por ta bo por yuda raspa, pone grijs, whatever. Ke nos por wak semper den e kaso di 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 Dein. Ke gustosamente por ta no ni den aire, pero por ta aki ratu si señor Osepa indiká na nos ta Dein tal, bandi tal, tal kaya, si e no tin nòmber mes kon deskribí, nos lo manda nos hendenan bai wak e i wak kon por yuda e siudadanonan ei. Pero nos no por. Si nos bai bai trek kada ciudadano ku bisa ta mi kaya ta ora ei eigenlijk no ta hasi nada pasobra esun di kokolodé puntra Shurandy sorry parlamentario Shurandy Marti Shurandy Martinez Shurandy Pieternella e ta un de hendenan ku ta mi tras pa kokolodé weg ku su ochi ke me stakamachi bo komprende asina ei tin hendenan ku ta biba den Den e e kaya di bou e retorno di Brievengaat, mi a kaba bisa su nomber awor aki, pero e kaya tabata hopi malo. No, no, esun Brievengaat, pa bou di e retorno ei bai Andres Bello, hopi malo. Asina imposible menshona masha hopi kaya mes, masha hopi malo mes den Brievengaat kada bes nan ta bisa mi. Tambe Vondelstraat hopi malu. Dus asina i tur kaya, tur hende ku ta frekwentá un kaminda kier sa ku nan kaya es mas importante. Pero nos tin un programa, nos ta bin pa nan, pero nan mester tin pasenshi pasobra bo no por hasi tur kaya pareu den un aña. Ta p'esei proyekto di mòp tin abarká shete aña ku nos ta rekuperá nos infrastruktura. Dikon diferente buraku ta bolbe a aparesé despues ku awaseru kai riba kayanan? Nun kaya nobo kuminsá aki, mi ta challenge kualke parlamentario, inklusive esun ku hasi pregunta aki ku ta señor Roxepa, bini ku un kaya nobo ku matra ku ta krea buraku ora awaseru kai. E kos ta impossible, imposibel, anto si sosodé mes lo mi atendé pasobra lo mi Lo mi para riba e garantia ku nos tin pa loke ta trata ku e kontratista. Pero niun kaya nobo no por kibra a ménos ku e awaseru ku a kai na banda bou, mi ta kòrda un par di por ta un aña i mei pasá, e kai e awaseru ta dje pisá i el a wipe up no no buraku, el a kap un pida kaminda bai kuné kompleto. Ke meni esei esei ya esei ta ya kalamidat ta mi yama eseinan. Dus pero buraku no no buraku ni life extension ni kaminda nobo no por krea buraku. Un life extension project ta dura bai sigur ocho pa dies aña. Si despues dies aña krea buraku si e por krea buraku pero di ocho pa dies aña e no por krea buraku. Mesun kos. Señor Presidente, un caminda nobo sigur ta bay 25 aña. Ora cu bo tin e fundeshi, e onderlaag, toplaag, etcetera, e caye ey sigur 25 aña e ta bay, e ta bay bo mey. Anto despues di 25 aña bo por cuminsa mira buraconan aparece. Kiko ta mira su pensamentu riba e ponencia di cu Corsou ta den un derde wereld land pa motibu cu no tin alcera? M'a splica e coy alcera aki mas hopi mes. Si bo ke yam'e derde wereld land, ami ami no ta usa e terminologia ey. Simplemente nos ta pone prioridad, anto e prioridad awor aki ta caya. Anto por ta wen no ta eens ku mi, pero esei ta prioridat. Ta ami ta e mandatario awor aki, m'a bisa kaya ta e krisis, e krisis di kaya mi ta dominá promé, despues dos aña mas nos nos ta bai atendé ku alsera, ku tur otro kosnan, beautifikashon, ku tur otro kosnan ku por bini den ku tabata parti di un kaya. Pero awor aki ta kaya ta esun ku nos ta ataká. Ke meni mi no ta usa e terminologia di derde wereldland, simplemente nos ta pone prioridat. Ke meni mi lo bisa nos ta den un eerste wereldland ku prioridat. Kiko ta pasando ku te ainda nos no ta mirando nada di loke minister a bisa tokante konektividat di bus di transporte públiko? Bon, esei tin diferente rason, nan bisa asina aki, pasobra bo no ta hañando e koperashon di e busnan chikitu pa nos por hasi e proyekto piloto. Mi ta kere señor José pa referí na e proyekto piloto ku mi a menshoná Barber, anto e ora ei pa bai den e busnan chikitu ta bai hiba hendenan òf tres hendenan Barber, òf ora e bus grandi yega Barber e ta bai e hendenan ta bai ku bus chikitu. Komo ta deal ku e preis? Komo ta atendé kuné? Anto ku e ta hopi muilik ora bo ta traha e ora ei ku Di un banda un transporte publico di gobierno cu ta ABC Busbedrijf versus un par di hende cu ta priva, ke men di nan tin nan bus priva, bo tin cu yega na dealnan, anto e dealnan ey bo ta yega na deal despues nan ta cambia deal, asina bo ta keda den dje. Esey ta un di e rasonnan. Un otro rason ta cu nos mester a bay adecua tambe, ke men pone un sèn disponibel pa adecua, por ehempel, na Barber. Unda asina bo ta yega na Barber? Unda na Barber? Con bo ta adecua e haven ey na Barber of bandi Goisco? Locual mi a bisa mi ta keda para riba si Y señor Osepa, señor presidente, pa mi por contestele, nos no a cambia di vision si pa kesey. Nos tin e sinku havennan, bus, bus, bus havennan, yama nan knooppuntennan si bo ke tambe. Nos tin Punda, otra banda ta bini uno na una, of awendia yama UOC, Unu na Barber, unu pabou di Goisco, ta p'esei e tereno ei pabou di Goisco, tambe nuene ta e tereno ei, ta masha bende ku e tereno ei pa komersial, pero e tereno ei ta pa einan pa bini un haven. Ke men di dia bo ta mira algu otro enanan protestá enérgikamente pasobra nos tin esei reservá. Kualke mandatario den futuro ku bai mishi ku e tereno ei pa otro kos, e ta kometé un un atentado kontra di e pueblo aki. So einan ta un kaminda ku lo mester bin un haven, un bushalte, un knooppunt, pa asina e yori e bus grandinan trese pasaheronan i ku bus chikí feinan ta sali bai Kwartier, Brievengat, etsetera, den tur e partinan ku esei. E vishon a keda meskos, Pero pa motibunan, i tin un motibu mas tambe. Un motibu ku ami, ami bisa e voorzichtig, pasobra nan tin ora ora mi papia ku nan ta kohe ku nan kambia nan. Pero bo tin ku bai konsulta, konsulta, konsulta. Blijkbaar ta asina nos pais tin ka den otro. Bo tin ku bai ku yen bòshi konsulta pa ora bo lei yega na Raad van Advies ku ser e ta doorsta de toets. Pasobra un di e prome preguntanan ku nan ta puntra ku bo bo a envolvi stakeholders den dje? Anto ami no sa kuantu mas pero esun ku ta trek e lei pa mi ku ta nos hurista e di ku mi e ta bayendo su ultimo konsulta. Ronda di konsulta pa e ora ei e ta kla pa e bai direkshon di WZ. Anto e ora ei kiko ta pone e ora ei dikon e lei ta importante? Pasobra e lei ta pone ku bo no ta mará mas na un persona ku eigenlijk ta un persona ku no tin trabou, pasobra e lei, e pensamentu di e lei di e tempu ya ta ok gobièrnu ta bai yuda un hende ku no tin trabou, anto e mester bin ku un sosial rapòrt ke mester SOW tin ku duna henter un hasi henter un análisis rondó di e hende ei promé ku e haña e pèrmit di gobièrnu pa òf taksi òf bùs. Anto esei no henter esei e lei ta cambia den futuro. Anto esei ta pone cu e ora ei mi por cue bisa ok cu ta rondó di ABC Busbedrijf anto tin e cosa aki mi ta cue duna cuarenta of cincuenta permit di bus pa ABC Busbedrijf. Anto rindan ta organisa con nan ta bay hacié pasobra ta nan cu nan ta één bedrijf ta organisa e cos. Kiko mi ke bisa? Sí, e por ta parse ku ku nos no a avansá, nos ta avansando, pero no ku pasonan higante. Pa diferente motibu, mi a duna un par di nan, parti di lei, konsulta, negosiashon ku no a bai bon, ku kon ta e parti. So, e asuntu di banda bou ei, zo leuk, e ta e ta leuk, pero kon ta e deal ku e hende ku a kumpra un karchi, Por ta na Punda, drenta un bus, Yega Barber, ta ke mesun karchi, e tin un stap over sin paga nada na un otro ku ta privado ku ta brinda un servisio bai Westpunt òf omgekeerd. Kon kon bo ta paga? Kon bo ta kontrolá kuantu hende drenta bus i si òf no? E tipo di kosnan ei ta pone ku nos ta dal pasonan no gigante òf mihó bisa pasonan kòrtiku en bes di pasonan grandi, pero e vishon mi por garantisá ku ta keda meskos. Kon minister a atendé ku e asuntu di pèrmit di taksi? Nos ke sa tokante maneho di dispensashon. Mi por bisa, mi por trankilisá pasobra den siman ku a pasa ei òf ta un siman i mei ku a pasa ei, nos tabata tin chata, taksistanan, anyhow henter un e gruponan di interes nan mi yama asina aki. Nos pais su turismo a krese asina tantu ku e taksinan ku nos tin awor e kantidat di taksi no por akapar'é. Anto esei ta pone ku ilegalidat, pirata si bo ke yama nan, ta lanta kabes pasobra nan ta bisa poko dia mi a mira riba Facebook, bo sa mi ta kere bo sa mira el, ku hende bisa bo ke un Uber-achtige, un Uber-achtige DM mi, mi ta kere bo sa a mira el. Ke meni bo ta baña bo, anto ta p'esei e koe Uber Ora nos papia e kuater lèternan ku bo bisa ei, e ta manera palabra malu, pero bo no por wanta tèknologia, bo no por wanta desaroyo den e pais. Ki falta Kòrsou so ta? Kòrsou so ta kere ke ta ekskluí? No, ta yega momentu ku e kosnan ei ta bini, bien sea legal of e ta hasi nan por ta awor aki di nan kaba ku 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 nan ta hasi nan di forma ilegal anto ku tempu bo no por wanta e tipo di kos e desaroyonan aki. Awor nos tur sa tambe so nos tambe a yega tende ami a yega tende pasobra ami no ta pa ami Charles Cooper no ta paga un taxi di aeropuerto mi kas 50 dollar hende loko lo mester ta den pais aki. Ke meni e taxinan di. Mi mama ta kuminsá, no, mi mama ta den su graf awor aki, pero nan ta kob'é mas. Pero nos tin ku ta papia realidat sí. Bo no por, e prijsnan aki ta absurdo. Ku bo ta kobra karo asina aki pa bo bai for punto A punto B. Anto bo sa mesa, bo ta biaha, bo ta mira e lokual bo ta paga den Uber, den Lyft òf un de whatever otro taxi mes ku ta sigun mi rònt di shete dòler ami a paga na Panama, bo ta bai kore masha leu mes. Awor dikon akinan e kos mester ta sinkuenta ku sesenta? Ku hasta segun mi Sandals ta paga, aeropuerto Sandals ta paga manera 80 of 75 dollar. Absurdo, absurdo. Dus, si nos ke kuida nos pan, nos ta mester ta redelijk, sino nos ta, e turista ta buska un alternativa. Ora bo tin un mihó transporte públiko, E turista. Meskos ku nos ora nos bai e lugarnan, mi ta kòrda Panama, ora nos ke bai Albrook, ki nos ta hasi? Nos ta kumpra un ticket di metro, ota ke mekos ei, es un beter ei, metro mes. Anto nos yega Albrook pa kuantu? Pa tres dòler, kuater dòler. Paso si bo no, tur hende ke maksimalisá nan sèn, e turista tambe. Dus. Mi a para un rato riba dje. Hay un par di enemigo mas, pero si nos no papia nan, nunca nos ta yega na nada. Nos tin cu di risca na papia cosnan aki. Dus, pero, kico mi a lo, kico mi a haci cu Chata, mi ta bezig cu e nan cu a bini, nos ta bay duna ontheffing na e hendenan ku ta riba lista di espera. Mientras tanto, pasobra mi, mi, e lei no a bin ainda, e lei ta kanando su kurso, pero kiko si bo por hasi, nos bisa boso kiko, e hende ku ta number un, number dos, number tres, asina ei riba, riba e wachtlijst pa bin na remarke i ku nan ta koriendo si, ku nan ta hulpchauffeur kaba koriendo, Nan ta bay haña ontheffing pa nan por kore i brinda servisio legalmente na turista. Den e kaso aki di taxi. So e pregunta tabata ta over di taxi. Dus mi ta kere m'a kontest'é bastante amplio. Kon a para ku bashamentu di e kompania Eric ATV? Lo basha ke bou? Nos ta papia di opruiming. Nos tin ku ruiming op paso e ta binti aña ilegal einanan, einanan e no ta legalisabel. E no tin, no ta mira hulandes, no tin zicht op legalisatie pasobra den lei e úniko kaminda ku ta den lei yama randwegtracé, EOP, den lei di EOP. Anto riba e e randwegtracé ei no por construi, no bon daña permit pa construi nada. E minister cu duna un permit riba randweg ta comete un acto ilegal e por bay cera. Dor cu no ta tin zicht op legalisatie, anto nos tin cu bay over na cuminsa traha e parti pa nos den proximo añanan bin cu e alternativa, e caminda alternativo di di pa Caracas bai via di Yantil nan bisa asina aki. Anto e ora ei nos a cuminsa dal e pasonan aki. Anto ya, nos tur, ami ta hopi contento cu hues a bari no un bia, dos bia e nan ponencianan for di mesa pone cu nos a a gana e caso. Anto e parti humano nos a bisa nos a Lenke facilite pa e por sigui haci su negoshi, ta e tres opcion se pone, e tin cu atende cua e opcionnan ey ta mas miyo p'e. Anto, ya, mi no ke bay den detayes di e opcionnan ey, mi ta lag'ele, ma e si sa, nos a sinta cunel na Raad van Minister, Ku Minister President ami kuné ku su kasá, anto nos a yega na present'é tres tres opshon, anto e ta tin ku skohe den e opshonnan aki. Ta esei mi por bisa di e parti ei, pero e parti di opruiming ta ta sigui. Kiko ta e maneho personanan ku a kue tereno ilegal? Si bo kue tereno ilegal, anto Nos haña bo na tempu i awendia nos ta haña nan na tempu. Nos ta ruim bo op of whatever ku bo tra, ku ta koba so bo koba nos ser buraku bek, ku ta ku nos haña ku bo a kuminsá pone bloki a nos haña bo beton mat ku bo beton molen nos ta kuena den beslag. Anto ruim op e locual cu bo cue ilegal ey, nos ta ruim e op. Dus nos ta actuando bastante severo riba esunnan cu ta haciendo mes culpabel di horta tereno di pueblo den dje. E e parti cu si bo no por haci y niun minister ta haci ta e parti caminda cu na momento cu e ta biba den dje e nan si nun minister no ta basha nun hende su casa abao. Niun minister. Anto es mas, hues mi bisa bo ken manda bo laga yega dje leu e minister? Ke men hues mes ta mane bay contra bo. Mas e cu ta ilegal el a cue. Dus, ta p'esei nos a purba haña nan mas trempan i ruim nan op pa mustra i planta respet. I m'a yega esei kaba na 2010, 2012. Nos tabata, ah, ba koba fundeshi, nos tere bek. Ba traha fundeshi, nos ruim bo fundeshi. Anto e rei ta mira, ey, ey, no, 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 hende aki ta serio, nan ta kue kurpa. Anto esei, esei nos a bin ta hasi awor aki atrobe pa nos hala un strepi for once and for all. Si mi tin un huurgrond awor aki i mi ke hasi e erfpacht, kuantu esaki lo dura? Wak, awor aki, na mi sina aki, nos tin 6000, nos tin un lista di 6000. Anto, awor ta mi e kos, tur hende ta kere ku, ok, pero te aña aki mi a pone mi mes riba e lista di 6000, anto di mi tin ku bin promé, di mi tin ku bin promé. Dus, Ami ta bisa promedio dos aña, promedio dos aña. Esei ta, esei ora mi mira lokual ku ta mira. Nos tin ku hasi terreincontrole, tin ku bai ROP pa for advies, tin ku bai DOW for advies. E advies ronda e dura masha hopi tempu mes. Minister ta bai bin ku un plan tokante Wishi i Monte Carmelo. Mi no sa den ki sentido, pero si ta di parti di infrastruktura, Wishi a kabi wòrdu asfaltá di punta te punta. Mi ta kere te kaya prinsipal so falta di Wishi. Wishi ta bon asfaltá. Monte Carmelo no, ainda no, pero nos tin plan si pa den futuro por ta. No por ta ni 2026 pa 2027 nai, nos ta yega banda di Monte Carmelo. Si ta esei tabata e pregunta, pero mi no a comprende cu ta esei ta e pregunta, pero si no ahora mi ta tende un beki. Parlamentario señor Ruisando Sancho, Kico por haci pa nos cuminsa drenta bario cu proyectonan di ban haci berde bek y tambe Corsou completo? Bon, manera mi a bisa, e prioridat awor aki ta atendé ku kareteranan, tesei ta kibra outo di hende, etsetera. Dus despues nos ta hasi alsera i beautification ku ami ta yama e parti di bèrdè. Pero si nos ta traha un kaminda nobo, manera na Santa Rosaweg, nos ta hasi tur kos pareu mesora si. Pero e kayanan ku nos ta asfaltando estilo di Vrees vier centimeter y pone vier centimeter nobo riba dje cu ta life extension, eseynan no ta haci alcera ainda ni e parti di beautificacion y of berde, esey ta bini despues. It is a choice, por discuti riba dje, pero ta un choice cu e gobierno haci. Kiko gobierno por haci riba e caminda di airport? Tin e posibilidad cu nos por pone un retonde? E minister por haci un analisis cuanto accidentenan tabatin ultimo tempo y cuanto di nan tabatin turista envolvi? Bon, si tin un hende ca actua riba e caminda y ta mi. Pasobra ora tin un di accidentenan basta vervelu cu un turista di Hulanda ca sali nanan anto el a kere cu te tin voorrang pasobra na Hulanda nan ta kere cu kruising ta kruising ke men kruising ta T-kruising of nan ta existi T-kruising na Hulanda of kruising ta existi kruising anto e ke men di cu si ami ta abo ta links di mi ami ta sali gewoon Anto e aksidente fatal a tuma lugá. Ta un kos ku segun ami un kaminda CTB, mi sa den ki forma, mester kuminsá manda señal kla pa hulandesnan europeo ku paga tinu ku na Kòrsou existi un kos ku yama kruising, anto T-kruising ta completamente otro kos. Anto esei ta kousa hopi aksidente. Ki mas si na airportnan? Wak e bon, ma no obstante normal bo no tin nodi buta un stopverbod enanan, ma pone un stop, verplicht stop enan anto ke hayen tandanan abou enan. Pa e por indiká na e turista, hey, akinan bo mester para. Esei mas. Anto esei a baha e aksidentenan drástiko einan. Dus mi mi no ta, laat mi bisa aki, sigur e aksidentenan mester a baha ku sigur mas ku por ta 80% einan. Pa motibu ku mi a pone un verplicht stop. Unda tambe mi a pone e verplicht stopnan aki? Un dje kayanan ku ta sali di Antil bieu nan ta yama nan segun mi banda. Tambe tabatin e mesun problema aki. Hende ta kere mi sali Antil bieu mi pa mi bin direkshon di Caracas Caracas bay wèg pero bayendo Punda nan ta gewoon sali. Anto esun ku ta bini ku velosidat masha altu mei nan klap pasobra nan ke meni ami ta sali fei nan bo ta na mi man links ta un kruising e ta T-kruising Hulanda konosé kruis T-kruising. Ami ta kruisen, mi ta sali, sali mi sali, tabata yu na vooraan, esun ku ta bin bela yen. Aksidentenan fatal einan. Pues, einan tambe a pone mesun kos. Hayan ta anda na bou, bo verplicht stoppen einan. Stop! Einan. Anto esei a baha velosidat, esei a baha aksidentenan drástiko. Si tin ku dal e siguiente paso, si tin ku dal e siguiente paso, nos lo por dal e siguiente paso ei tambe, ke mei e no ta e no ta un un problema pa pone e e drempel, nan ta mira un race intersection ku eigenlijk bo mester por bo mester por yega einan para. Nos por evaluá esei tambe. Ke mei no ami ta pará negativo kontra dje, pero mi ta bisa si mas si un akshon ku mi tin sigur ku a baha drástikamente e dalmentunan. Kiko gobièrnu su mira ta pa redusí velosidat ku ta birando dia pa dia mas altu? Sí, esei. Ya, manera ku nos nos ta bisa semper e tres E'nan. Tur hende ta kere ku, ya, ta e promé E so ta importante. Ke men e E di engineering, ku ta e E di VVRP. VVRP ta ta responsabel pa e E di engineering. Pero tin un E mas di education ku tin ku yuda kambia e chip den kabes di nos ku nos no ta nos so den e mundu aki sino nos tin otro hendenan ku tin ku tene kuenta kuné. Anto tin un A mas tambe di enforcement ku esei ta kai bou di kolega Halto, Hato, ku nos tin ku nos tin ku enforce tambe ku hendenan ta haña but ora ku nan pasa sierto velosidat. Pasobra ta frappando, bo ta kohe un bo ta kohe un yu Kòrsou ku ta hasi e e velosidat haltunan aki, kosnan deskabeyá, bo ta kohe esaki his'é ku helikòpter esaki anto bah'é den un outo na Merka. Anto e mesun hende ei na Merka e ta pasa 55 miles per hour. Ki dikon na Merka si e no ta pas'é anto na Kòrsou si e ta pas'é? Pasobra bo tin kòntròl. Anto e ei ei di kòntròl, e ei ei di kòntròl ku tin ku sosodé dor di polis, dor di enforcement, anto esei ta laga, laga nos bisa, esei mester mehorá, na mi mes aki, ban bisa. Sí, pero mi ke mesa polis bo ta dor mi ta kontestá bo, bo ta polis mi ke pika bo duro. Pa nos por sa, eh, otro pregunta, pa nos por sa kiko ta e prosedura nobo pa notifiká tur hende ku nan nòmber di kaya a kambia. Sí, esaki ta un di mi nightmarenan eigenlijk. Pero mi tin ku bisa bo si ami den kuater aña mi kambia nun kaya di nòmber, niun kaya di, nun kaya, niun, ni un, ni un. Ni un. Ami no a kambia nun kaya di nòmber, pero sí ta ferfelu pasobra mi ta haña hendenan ku vooral ku a bini for Hulanda, anto nan nan ta bini den kaya di nan mayornan bèk, anto mi ta bisa un kos, sinku, seis, shete aña pasá nan a kambia e kaya su nòmber, anto nan a bin, nan a inskribí na kranshi na kas di nan mayornan bèk, anto nan ta haña nan ta haña nan den un problema hopi serio pasobra kranshi ta bisa nan nò, bo tin ku bai dròf. Bai buska un un number un number di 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 kas of un si un adres na mi a mester aki bai buska un adres ora bo yega drof drof bisa pero un rato e kas ei eigenlijk mi ta ons bouwvergunning ta ami no es bouwvergunning dus bo ta yaha bo den un hel anto hopi bia mi ta interveni pero no ta ami tin ku los op e problemanan aki pero e ta un problema hopi serio ku te ainda ami no sa kon pa los e op. A lo menos temporada. Ami a bin ku ban un dummy, un dummy, so bo por laga un hende keda sin inskribí. Dus mi a bisa, mi ta pensa, ok, na mi inskribí un rato riba un dummy adres, pa bo por sikiera inskribí na Kòrsou, pa bo por, pa bo paña SVB, mi sa kiko mas, tur e konan ku bo tin derecho riba dje paña. Dus, ami den e stali Pa wak kon nos atendé ku e problemátika spesífikamente aki di adrès kaminda ku kranshi no ta aseptá si no tin adrès, si bo no kambia bo adrès na dròf. Kranshi ta kon para duru duru riba su kos, anto e e dròf no por atendé e parti. Kuantu bibienda ilegal a wòrdu legalisá? Bon, den 2021 te ku awor, 227 bibienda a wòrdu ilegal a wòrdu legalisá. Nos tin nos tin un un lista di mas o menos 6000 ke men bo sa mes por por saka e sòm kon nos ta bayendo. Pero nos, manera nos a bisa na un otro parlamentario ku hasi pregunta, nos a kontratá i ta kontratando hende pa siña nan, pa asina ei nos bini ku un proyekto pa aselerá e parti aki, pasobra naturalmente ta semper gobièrnu mes ke men di esei mi por bisa den e parti. Ora ei Quincy Girigori si mi a contesta, Sepa mi a contesta, Seintje, Lourens, sorry. Si, parlamentario Lourens no mi falta. Parlamentario señor Reny Lourens a puntra e caminda alternativo pa y for di banda bou con leu nos ta. E schetsontwerp ta cla, awor mester elabora riba e definitivo ontwerp, anto e fondonan cu Ora Parlamento bai di akuerdo kuné, e kaminda di nos a skat ke ta sali sigur 5 pa 6 mion di e totalidat ku Parlamento a aprobá mañan òf otro mañan. Aki denan bo por konta ku e kaminda ei ta bai slòk un parti. Pero nos ta hasiel ku amor pasobra mi ta kere Banda Bou meresé di tin un alternativa, un kaminda alternativa aki. Dus esei, esei mi por bisa di e ta ganando den bon direkshon ku mi ta kere ku nos por kabele 2026 òf hasta kuminsamentu 2027, den den e range ei mas o ménos. Señor Lorenzo a puntra tambe e kaminda alternativo pa aliviá Karakterweg, kon leu nos ta? Ma nos a bisa un di e pasonan ku nos a hasi ta pa e parti di e. ku ta stroba einan, nos tin ku bai ruim e op, anto despues djei nos tin ku bai negoshá, esaki ta bon tambe pa Parlamento komprondé ku e randweg ku ta den EOP, e propiedat ei, e pida ei ta propiedat privá. Dus no opstante ku hende no por haña pèrmit pa konstruí riba randweg, pero ta su propiedat sí. Anto bo tin ku negoshá kuné pa kumpr'é komo gobièrnu òf bo tin ku bai direkshon di onteigening, kual tambe ta kumpra pasobra onteigening no ke men ku bo no ta paga. Onteigening ke men gewoon ku hues ta bisa oke bon e hende mester mester bend'é be na modo di papia anto e ta e ta paga bo. Esei sí ta djawor aki pa tres aña. E no ta un ta den fase ta bai. Esei ta muchu mas tantu. Einan tin brug ku tin ku bini. Dus esei sí ta ta hopi karo. Esei esei mi por ni hasta bisa e orde grootte di e e sèn ku nos lo bai inbertí nan. Pero tambe nos pero nos ta determiná pa nos dal e stapnan den e ruta ei. Pregunta number tres a tene kuenta ku fondonan sufisiente pa sigui iluminá kayanan, barionan, lusnan led òf lusnan nobo? Sí, nos a tene kuenta ku tantu uitbreiding nos yama nan, pero tambe e reemplaso. Nos ta, si mi no ta erá awor aki, nos ta muchu mas ku mitar. Nos ta na 60% kaba di tur e lusnan ku tin na Kòrsou ku ta 33.000, nos ta na 60% kaba ku nos a kambia di e lusnan aki i nos ta sigui kambia nan den e próksimo añanan. Nos tin sufisiente sèn ku nos a pone, plus nos ta pagando un pida sèn di pasado, pasobra den pasado Aqualectra a inbertí su sèn, anto nos tin ku kompensá, nos tin ku kumpra e parti ei fi Aqualectra. Ke no, si si bo ripará nos ta pagando e ora ei Aqualectra un parti di e sèn ku no ku ku nos tin ku paga pa su invershon ku el a hasi pa nos, anto eri aparte di esei nos ta pag'el e parti di onderhoud i beheer di e ret di lusnan di kaya. Anto si, mi tin ku bisa banda bou mes tabata un den kloof ku nos a nos a ekspandé, tin mas di e kayanan ku nos a ekspandé tambe. Ke men di si, e proyekto ei ta ganando bon i e proyekto ei ta dunando bon fruta tambe. Pregunta number 4, den presupuesto a tene kuenta ku e proseso di sali di kategoria 2 bai bèk na kategoria 1, kon leu ta ku esaki? Sí, nos tin e progreso, anto nos por bisa, mi a papia basta ekstenso riba dje na diferente parlamentario ku a hasi e pregunta aki, pero nos ta ganando, nos tin e leinan, nos tin e PSOC ku a pasa parlamento pa sèn pa training, Nos tin tambe e leynan cu ta na WZ ta bay bini entre WZ cu e departamento, pero mi ta kere nos ta yega basta rapido den e proximo dos añanan, mi ta kere, mi a bisa pa 2026 mi ta kere cu nos por ta cla, te hasta e prome cuartal 2027 nos ta cla e ora pa invita FAA pa bin Corsou pa bin audit, haci auditoria di nos. E mocion cu a pasa di Mac den un reunion publico dia 22 di januari pa aña 2024, kico a pasa cu esaki? Bon wak, Mac tambe ta un problema hopi serio pasobra bo tin e IMO cu ta e International Maritime Organization cu ta un tipo di ICAO, pero ICAO ta na nivel di Aviashon, anto IMO ta na nivel maritimo ku nos mester kumpli ku sierto normanan, normanan den maritimo, anto esei nos no ta kumpli kuné. Ke meni e mak ku nos tin no tin no ta kumpli kuné, anto bon nos ta bezig fortifikando si nos a nos a tuma tuma hendenan den dienst Pero pa loke ta ta, nan bisa asina aki, pa loke ta ta vla, bo tin tres staat. Bo tin vlagenstaat, ku ta e parti di registrashon di barkunan ku ta kore òf ku ta nabegá bou di nos bandera. Anto bo tin kuststaat, dor ku bo tin kust na Kòrsou. Anto bo tin havenstaat, dor ku bo tin haven na Kòrsou. Bon, e ora e tres staatnan ei. Vlagenstaat, awor aki ta un kos eigenlijk di Reino Hulandes, anto ya e minister di Reino Hulandes a manda un aanwijzing pa nos kaba ku nos no ta kumpli ku e normanan komo tal i komo tal nos no por issue pa sigui ekspandé por lo pronto pa mas barku nabegá ku nos bandera. Esei no por. Pasobra nos a un aanwijzing bo bisa riba e parti aki. Pero ta kuststad y havenstad esey esey ta bayendo den bon direccion y nos ta cumpliendo cu e dosnan ey si. Vlagenstraat ta e problema grandi pero kuststad cu havenstad no ta dje tanto problema ey y nos por bisa cu nos tin e domina e dosnan ey. Señor Presidente, cu esaki mi ta kere mi a yega na final di e preguntanan den primera tanda. Mi ta duna palabra. Danki minister. Mi ta mira señor Seintje y señor Lourens. Mi ta sali for e punto di bista boso tin un pregunta cu no a keda contesta. Si. Señor Seintje. Si. Dal bay numa. Danki señor presidente. Minister Cooper mi a tuma nota cu bo a contesta mayoria pregunta pero ta tin dos pregunta cu toch mi ta kier a wak si por ta na skip Of bo no a contesta nan, anto un di nan ta e asunto di e terenonan, of por ta bo contesta nan cu otro hende cu mi no a tende, e terenonan pa hendenan local. Dus e asunto caminda pa por legalisa of nos ta bisa e overschrijving di nomber pa hendenan por haña terenonan ku nan ta nan tin posesé kaba di terenonan ku nan haña serka gobièrnu mes antes nan tene nan tin ku legalis'é mi sa ku ta legalisá e nomber ta pa asina nan por bai banko kaminda nan por konstruí nan bibienda esei ta unu e di dos pregunta tabata ta over di kategoria unu mi kier sa por ta lo bo lo a kontest'é serka otro koleganan pero mi pregunta tabata mas dirigí riba e echo kaminda ku nos ekonomia ta draai awor-aki riba turismo, anto nos mes ku ta risibí tur kos no tin un nos nos no tin e kategoria uno kaminda djakinan buelonan por sali pa bai e teritorio merikano i nos ta lagando nos ekonomia den man di otronan pasobra si aki rato nan disidí ku nan no ta bula nos no mes no tin un aerolínea ku por bai e destinashonnan. Anto kiko bo ta mira e prioridat pa ku esaki? Esei tabata e pregunta riba esei. Kiko nos por hasi pa pone prioridat riba esaki? Pasobra si esaki kai afó, nos ekonomia tambe ta kore un riesgo hopi grandi i mi sa ku bo a tuma nota. KLM a sali bisa ke ta evaluando si sigui den e area di e problemanan ku tin, ku nan por tuma otro medida. E no a bisa ke otro medida ta, pero el a bis'é asina abiertamente. Danki. Danki, señor Sanchez. Señor Lawrence, mi ta kere tambe tin un pregunta ku no a keda kontestá. Dal bai numa. Danki, señor presidente. Un felis tardi na mi koleganan, minister tambe ku su team. Si, seka mi tin dos pregunta ku no a wòrdu kontestá. A punta ku a tene kuenta ku e fondonan nesesario pa optimalisá e funshonamentu di instansianan manera Domeinbeheer i ROP, unu. Anto dos, kon a para ku e asina yamá voorschotnota. Ta un un proyecto cu a cuminsa pa ban bisa acelera e proceso di e 6000 y pico peticionnan cu tin di tanto heruitgifte, wederuitgifte, legalisatie, etcetera, etcetera. Cuminsa cu a cuminsa tempo mi tabata haciendo hunto cu minister, pero mi no ta tendiendo nada mas di dje. Si ta mi kere sa con a para cune. Danki, señor presidente. Danki, señor Lawrence. Pues tin dos miembro ori cu tin pregunta cu no a keda contesta. Kisas, minister, pa facilita, laga nos cuminsa aki di dos tanda. No, contesta mesora. Por contesta mesora? Ok, bon. Dal bai. Sí, señor presidente. Bon, mi tin cu bisa Tur dos pregunta di señor Saintje eigenlijk m'a contesta pero mi ta bolbe haciel atrobe. M'a splica cu terenonan huurgrond nos tin hasta un lista di 6000, 6000, tin un lista gewoon di 6000 hende cu ke haci e legalisacion aki di huurgrond, nan ta yama huurgrond, hendenan cu ta tin, m'a splica ayera cu ta hendenan cu cu a haña un tereno pa gobierno, fia un tereno di gobierno antes pa planta Cuminda riba dje pa planta y pa yerba of yerba no yerba no ke men esei crio di bestia un di nan dos pero lamentablemente nan a planta cas riba dje anto rei nan ta biba den dje anto eseinan a bira e ora ei bo tin cu bay legalisa nan. Dus, anto, m'a bisa e lista ta di 6000, anto nos a bisa tambe ku nos a legalisá, ta tin otro pregunta di un otro miembro, nos a logra legalisá 227 di e 6000 nan ei kaba. E ta bayendo slow, ta p'esei nos a bisa tambe ku nos a bin ta tuma hende den dienst na Domeinbeheer, pa asina ei nos train hendenan aki, pa asina ei nan yuda nos. Mi ta kontestando tambe den direkshon di señor Renny Lourens ku esei nos a bin ta hasi. Na ROP awor aki, eigenlijk pa henter e ministerio, no na ROP so, pero ROP Domeinbeheer, I otro kamindanan nos a bai fret, nos a bai fret, ke men VVRP a bai na na fretbeurs i nos a haña ta kuantu? Nos a haña mil, mil i kuantu? 250, mil i piko pa henter gobièrnu, pero 250 hende ku a solisitá riba posishonnan den VVRP ku ta abrí. Ke nos ta bai haña koleganan nobo. Claro cu no ta mes ora nan ta yega tra, nan ta train nan tambe, pero awor aki gobierno tin e espacio door di bon maneho di Gabinete Pisas Tres, nos tin espacio financiero pa nos por tuma hende den dienst califica y esey nos ta busca gericht na Hulanda, pasobra por ehempel na ROP locual nos mester ta stedenbouwkundigen. I bo no ta haña stedenbouwkundigen fásil na Kòrsou. Ora bo tin un stedenbouwkundige na Kòrsou, sa bo no ta traha den na un architectsbureau ku ta gana muchu mas sèn ku gana den gobièrnu. Kila ta esei bo ta yabu kuné. Dus, ta spera ku nos haña algun pa ku e parti. Dus mi a kontestá ora ei un dje preguntanan tambe di señor Lourens. I mi a kontestá ora ei esun di over di tereno huurgrond, kon nos ta atakando e problematika di huurgrond. Pero loke ta ta kategoria Unu, ma tambe mi a contesta caba, pero mi mi por subraya solamente locual cu señor Sancho, parlamentario Sancho a trece dilanti. Asina e ta, ke men di lamentablemente ora bo ta den categoria dos, bo ta limita un tin yun avion cu por origina for di Corsou pa bai teritorio merikano. E tin ku, nos tin ku hasi fufiosnan manera esun di Surnam ku ta bin fe Surnam, pasa Aruba, pasa Kòrsou, piki pasahero, bai, anto asina i omgekeerd fe Miami bini. Anto tin e fufiosnan òf tin ku e tin ku bin fe Merka, Delta Airlines òf American Airlines, bin fe Merka, ba na Kòrsou, anto piki pasahero bai. Ke bo ta li, bo Bo ta lam lam, pero bo ta limita den bo posibilidadnan, anto en berdad e competencia pa cu prijs bo no tine, bo no tine. Ke men di, mi por subraya esey, te constatering, nos por yora hunto riba esey, pero nos ta den categoria dos, anto kico nos ta bay haci? Esey mi a splica uitgebreid, pero mi bolbe splica atrobe, mi a splica uitgebreid, mi a bisa, Ayera ku por ehèmpel, i awe tambe mi a bolbe bis'é, mi a splika por ehèmpel ku nos a kontratá hende di kual señor Sanchez mes a duna mi dos di e e komo bisa FTE nan nan asina aki, ke nos a yena sufisiente hende. Nos a mester tin ainda nan 27 hende kalifiká, anto nos ta na 25 nan. Falta dos òf tres hende nos falta. Pero nos ta bon. Ku e 25 nan aki nos nos ta ok. Ken pa ku personal nos no por bisa nada mas awor riba nos tin e personal kalifiká. Falta dos tres mas pero nos ta haña nan. Nos a pasa aki den nan un lei ku yama PSOC ku ta produsí un par di miyon pa aña pa train e hendenan di CCAA of CBA, Curaçao Burgerlijke Autoriteit, pa asina e keda ku nan up and top den nan performance nan kon nan tin ku traha. Tambe ta bon. E ora ei nos a bini, nos a traha riba e leinan, e leinan ta kla pa loke trata nos ministerio. E leinan a bai WZ, ora i WZ tin un bai bin, mi a mester ayer a papia di, tin e bai bin entre WZ i e departamento di CCAA, pa asina ei bini ku e diferente leinan bini. Anto tin un par di lei ku ta MA, MROA, e palabra moeilijk ei, MROA, MROA, esei ta algun di e leinan ei i tin lei ku tin ku bin beland den parlamento. Dus ami a kalkulá prudentemente, mi a bisa. ku pa fin di 2026 i ku un tiki mala suerte e promé kuartal di 2027, mi ta kere ku nos ta den Parlamento pa defendé e leinan ei i pasa nan. Anto den e momento ei e ora ta bai den fase di implementashon di e leinan den CCAA, pa bo tin tur bo kosnan in place kon bo ta implementá nan. Anto e ora ei bo ta kla pa invitá FAA pa bin hasi auditoria di bo. Pero mi a bisa mes atrobe, mi a bisa ora abo ta kla i bo pidi FAA, esei no ke mende ku FAA ta para sinta warda bo bisa bo, ey, ok, mi ta mi ta bini otro siman. No. Nan tin un schedule ku nan ta pasa rònt mundu, anto nan ta fit bo den e schedule ei. I mi a splika ayera ku e ora ei nos tin ku bai lobby na entre otro serka e e ta ta consul merikano pasobra nan por yuda den esei pa laga nos bisa yuda nos haña un slot of yuda FAA haña un slot pa bini mas lihe posibel den nos direkshon pa auditoria. Dus ku esei mi a splika ayera pero mi por splika gustosamente unda nos ta. Pero e parti di e efektonan negativo di ta den kategoria dos esei mi ta kompletamente di akuerdo ku lokual ku señor Sainchi tambe a trese dilanti i a eksperensiá. Ultimo voorschotnota, e voorschotnota aki unda el a, e no ta malu, voorschotnota bon. Lokual ke pasa ta riba e lista di espera, sorry, riba e lista ku nos a bai laat los e voorschotnota riba dje tabata e lista di Elvin Gerard di banda riba, plataforma banda riba. Anto einan ta tin manera, mi ta bisa un kop, 250 hende riba e lista ei. Ora ku nos a laat los e triage riba e lista ei, a resultá ku, kòrda kuantu? 70 no? 70 por a pasa, anto e sobrá ta kai den landelijk woongebied. Awor, landelijk woongebied, hende ku den un landelijk woongebied, pa bo sa por komprendé kita landelijk woongebied, landelijk woongebied ta Un kas riba 3000 vierkante meter. Ke men di, esei lei. Lei ta bisa un kas riba 3000 vierkante meter. Esei ta landelijk woongebied. Vooral den banda riba nan tin e e EOP ta ta denominá esei den lei. Awor tin kuater kas òf sinku kas riba 3000 vierkante meter. Kon bo ta hasi legalis'é? Kon un minister por bisa, ok, leu my lei, e ta bibi den kaba, anto mi ta bai legalis'é. E minister ku hasi koi ta bai será. Dikon? Pasobra e minister ta violá un lei. Pasobra e lei ta bisa 3000 vierkante meter ta un kas bo por tin. Awor naturalmente bo por bai basha kas e kuater kasnan ei bou tampoko. Ke men mester bai bini ku un ombuiging, nos bai een mouw aan te passen ku ta dèk e minister su lomba pa nos por bai den legalisashon. Anto e e fondo ta komprendé ko'i. Hende ke su kos legalisá, punto. Legalisá e ko'i pasobra mi ke paga, mi ke kiko, mi ke rèk e kas, mi ke bai hasi mi hipotek. Pero kon un minister por bai violá un lei? Pasobra e lei ta bisa bo, Landelijk Woongebied, één huis op op 3000 vierkante meter. Esei ta doló ku mi ta kompartí ku bosan komo minister mi ta yama den den e legalisashon e trayekto di legalisashon ei. Anto nos a dal den esei den e e e plataforma dikon banda riba pasobra den banda riba bo tin mayoria landelijk woongebied. Ta banda riba ku ku banda abou tin e dos fenomenonan òf e dos denominashonnan ei den EOP. Landelijk woongebied. Eén huis op 3000 vierkante meter. Ok, danki señor presidente, mi ta kere mi a contesta tur pregunta. Danki Minister Cooper. Awor nos ta sigui ku deliberashon den di dos tanda riba kapítulo 14 ku ta kapítulo ku ta trata e Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Mi ta habri e di dos tanda, anto mi ta pasa palabra primeramente pa miembro di Parlamento, señora Camelia Römer. Sí, danki señor presidente. Señor minister, danki pa e contestanan riba e preguntanan di prome tanda. Mi tin algun pregunta. Uno ta bai riba Caracas Byweg. Mi ta kore kasi tur dia riba e kaminda ei i e ta hopi peligroso. Kada bes tin aksidente di outo, mi sa si a base di e estudio di forensic ku Francis ku minister a menshoná ku esaki ta bini na kla òf kisas ta mi persepshon, pero ègt kasi tur dia mi ta mira tin dalmentu mas òf ménos chikí. Anto bo ta haña un par di bia pa aña tambe fayesimentu di hende riba e kaminda. Plus ku e liñanan blanku ku mester fèrf, ku segun minister ora ku e asfalt muri Nan lo keda blanku. Mi no sa si esei ta asina pasobra den pasado kaba UNOPS a hasi investigashon anto nos tin gewoon un problema ku e tipo di asfalt ku no por haña niun fèrf adekuá pa nan keda blanku. Anto p'esei mi ke puntra minister si por pone e wowonan di pushi riba e kaminda ei. Paso hopi bia bo ta mira ke outonan no sa, tin kaminda tin mene ventweg, anto tin pida extra asfalt, ta mene e outonan no sa unda nan ta koriendo. Dus mi pregunta konkreto ta si por hasi algu ku infrastruktura riba Caracasbaaiweg ku ta baha e velosidat, ku di dos por pone e Wowe pushinei ku sikiera anochi i den dia tambe nan ta yuda bo wak unda e mei mei di e kaminda ta. Nto e punto tambe tabata ta si forenses a hasi un onderzoek riba Caracas Byweg tambe. Tambe mi ke puntra minister kon ta para ku e beach baya. Dikon mi ta puntr'é? Unu tabata tin un diskushon di un hende ku ta pensa ku te mester te nan, ma di dos, minister mes a habri e beach aki, si mi ta kòrda na 2013, 14, mi no ta kòrda fecha presis, por ta e ta 12 tambe, anyway minister mes a habri e beach aki bèk pa públiko, pero e falta laga nos bisa algun palapa manera Caracas Baaiweg, mi kompliment esunnan na Caracas Baai kaminda di restaurant etcetera, Nan ta bon, nan ta wòrdu hopi usá. Ki ora bo bai e bou, bo ta mira famianan ta disfrutá. Anto mi ta kere ku lo ta un bon kos si kumienta djekar ei, si na un manera natural por hasi e parti di baya tambe, pa nos pueblo tin un mas beach na banda riba ku no ta kosta bo sèn. So e otro beachnan ku nan a traha artifishal ei, bo tin ku paga. Anto eigenlijk Ta kon un famia normal komun koriente tin ku hasi? Anto nos ta biba riba un isla, dus segun mi nos tin derechi di por landa tur kaminda. Por sierto minister, si minister bin ku lei òf nos ban fortifiká e lei si minister ta di akuerdo. So den tin sentido pa nos banda nos komo Staten traha lei si no tin un mayoria, pasobra na mi opinion nos mester ban over ku lei habri tur e bichnan. Kon ku lei, nos tin muchu tiki playa i beach habrí. Bon por duna erfpacht, si bin parlamento, nos tur konosé e drama ku ama ninga di duna erfpacht, despues hues a bin mei mei, mi n komprendé nunka ku e koe a bai, so ami gewoon a bisa beach ei erfpacht a kaba, públiko e ta bira. Anto mi ta kere ku nos mester ban pone at least algun kaminda ku e bichnan ta gewoon públiko, no e strook so basá riba tres meter di waterlijn ke koni, no. Ègt mas supstansial anto ku kaminda mester ta habrí pa bo yega. Dus esei tambe mi tin gana sa kiko minister ta pensa si nos bin por ehemplo ku un inisiativa asina ei. Tambe mi ke puntra minister, tin un plenchi na Cas Grandi ku a keda sin kaba nunka. E ta den planifikashon pa kab'é, pasobra nos ta banda riba tambe ke gosa di plenchinan nèchi, tin lugá di hasi deporte ei riba, hende por kana ei banda si ruim op e kachónan. Ke men eigenlijk bo por hasi algu hopi leuk pa pueblo, anto ami a ripará ku ki ora ku gobièrnu a traha un pida ku asera òf posibilidat di kore baiskel, pueblo ta us'é den tur bario. Bo wak na koredor, bo wak banda universidat, bo wak Caracas Byweg, tur kaminda. ku a traha e posibilidat ku pueblo por kana òf hasi un tiki deporte, nos ta mira e ta sosodé. Dus mi ke puntra minister si tin den planifikashon òf si e ta p'e aña 26 ki dia ta planifiká pa kaba esun di Kras Grandi pasobra un ta un kos ku falta masha masha kos p'e por ta kla. Anto por último, m'a komprondé minister su splikashon fe bia pasá den parlamento i mi ta djakuerdo ku ta warda pa e proyekto di hotel na Punda kaba promé ku drecha e kamindanan ei. Pero mi ke puntra si tin un bista kaba ki dia ta bai kaba, anto minister papia di Shared Street na otro banda si esei tambe si tin un bista pasobra segun mi, Pa nos mes orguyo, pa nos mes pueblo i pa nos bishitantenan, lo ta bon si nos kaba e área di Punda i otro banda, anto na un manera beautifiká, hasi bunita, ke men ku mata, ku baki nèchi. Nos mes ta disfrutá i e bishitante tambe ta gosta di dje. Teinan, señor presidente. Danki. Danki, señora Camila Römer. Mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señor Elhage. Bon tardi, señor presidente. Bon tardi na minister ku su comitiva tambe. Mi ke yama minister masha danki pa preguntanan, contestanan riba preguntanan ku m'a presentá den promé buelta i tambe ku for di esei esunnan ku a skucha i sigui reunion por a komprondé i sigui e maneho ku e ministerio ta bai tin pa 2026 en relashon ku su presupuesto. Aparte di esei, señor presidente, mi tin di apresiá ku seka minister konforme su ekspreshon a duna di komprondé ku ABC Busbedrijf ta algu di hopi atenshon p'e i e forma ku e ta konsiderá ku públiko lo por hasi uso di dje mas ainda dor di ku e ta keda supsidiá dor di gobièrnu. No opstante ku den kampaña polítiko ami ta un di nan ku a boga pa e adulto mayornan por tin i hasi uso gratis di e transporte públiko kaminda algun siman despues ku a kuminsá lansa e punto ei a sali e parti di un florin. Mi ke duna di komprendé, señor presidente, ku mi a kaba di sali Luxemburg pa ku un interkambio deportivo. Kaminda mi a bai coach akinan atletanan olímpiko komo a hasi den e deporte di tiru. Anto einan a bin resultá ku e transporte públiko ta grátis pa un i tur. Sea ku bo ta biba einan, sea ku bo ta turista, anto ku e ta sirbí den esei, anto ku e parti ta keda supsidiá dor di impuesto, tumando na kuenta ku den e kampaña tambe ku mi a partisipá den pa ku nos seten di awoki tin e kambio di e pa bai di impuesto direkto pa indirekto ku por ta pa tum'é na kuenta. Anto e idea pa pone e transporte gratis na Luxemburg pa tur hende tabata unu pa e densidat di uso di outo, baha fila i tambe e kalidat den e parti di milieu i e kalidat di aire ku lo mester tin ku nos mester inhalá pa nos biba di dje. Anto señor presidente algu ku nan a denominá na hulandes nan ta yam'é sociale rechtvaardigheid. Kaminda ora e posibilidat i e asesibilidat pa un i tur riba e pais ku bo ta biba ei ta igual ku bo por trasladá bo mes di un punto pa otro òf e punto ku bo ke bai na dje. Esei a pone mi pensa na dje, señor presidente, ainda ku lokual minister a trese dilanti ku respekto di e overstapnan òf e havennan kaminda mi a tende nòmber di e tereno patras di Goisco. Den promé buèlta mi a papia di un posibilidat di un dje havennan na hipermarket tumando na kuenta ku nos ta tin e desaroyo Kaminda nan e otro persona por drenta den nan bus, ba hasi nan kompra, drenta bus bai kas. Anto un di e puntonan ku tin nan ta e overstap systeem ku bo ta sali for di un sistema supsidiá di gobièrnu pa un privá. Anto mi ta kere ki nan por pensa, señor presidente, mi ta kue den área di direkshon ku awor ku SVB ke kue. di un digitale kaart ku ta un digitale tapkaart ku bo ta tap kuné, meskos ku awoki bo ta tap, mayoria di nos ta tap ku nos kachinan ku bo sa direktamente ora i ku e ta kana, ku por fasilitá e parti ei ku tin, pero ora bo por drecha e rutanan tambe dje bùs chikitunan ku ta kore den e barionan, anto na ora, ku un orario stipulá. Anto ku nan ta kore den e pida ei, anto nan ta hiba bo pa e bus grandi, di igualmente ku e bus grandi riba e liñanan grandi ku ta kore no den e barionan por stap bek. Bes pa pensa riba e overstal trapkar. Ainda a base di esei, señor presidente, mi tin entendí ku ABC su funshonamentunan den e parti ku tin nan, di e informashonnan ku mi a optené den e pensamentu ku mi ta ekspresando awoki ta ku nan den e subsidio ku nan tin i ku nos ku a haña e dies busnan nan ta sumamente kontentu pero tòg ku falta un pida anto e pida ku falta ei mi ke pidi señor minister den e kaso aki di wak ku si e por si mi tin e informashonnan korekto oumentá di e nuebe punto ocho miyon Òf e 9.8 miyon ku tin si mi ta korekto pa usonan di fusil ku e busnan ta usa pa transportá tur ku tin einan, oument'é ku un miyon mas na 10.8 den forma ei ku nos por supsidiá tambe outomátikamente pa e personanan di adulto mayornan ku nan por transportá nan mes i trasladá nan mes di na diferente forma sea ku ta bayendo sentronan di siudat eventonan deportivo, eventonan bailable, eventonan ku por ehèmpel nan por bai sine, nan por bai kultura i ku nan por move nan i nan tambe tin nan tripnan ku por bai i mas ainda hasiendo uso di e un miyon i señor presidente ku nos por introdusí un forma nan ta yama na Hulanda e OV-kaart pa unu e personanan, e leerlingennan di middelbare scholennan anto e studiantenan ku mester trasladá pa bai universidatnan ku tin. Masha danki, señor presidente, mi ta keda te akinan. Danki, señor Relaje. Mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señora Larmonie Cecilia. Danki, señor presidente. Un felis atardi. Adio. No, au. Bon tardi, un felis atardi na minister. Danki pa e contestanan riba e preguntanan cu nos a haci. Nos a tin algun pregunta mas adicional. Un di e preguntanan tabata ta, minister a indica tin diferente caminda cu a drecha e cayanan, anto eynannan a traha diferente drempel. Kiko nos ta mira hopi dje drempelnan ei ta sak. Un ehèmpel ta den Dominguito. Kaminda a traha henter un drempel ei kaminda bo ta drenta bai Toko Nobo, mi ta kòrda ki ami kai, henter e drempelnan ta sak ku konsekuensia ku ora bo subi e drempelnan bo ta kai manera den un un bashí, e kaminda ta manera kibrá. Mi sa si minister por wak ta dikon ora traha e drempelnan ei ku e baksteennan ei nan ta bai nan ta sak. Un otro pregunta ku minister kontestá mi ta e parti di hasi terenonan bouwrij. Ta komprondé ku e ta e ta karu, pero dikon no ta pone prioridat p'esei? Si nos mira wak tin bia bo tin ku wak kiko ta sosodé den bo komunidat pa bo wak unda bo ta pone prioridat. Si bo mira ku dor di nesesidat di bibienda hopi hende ta kue tereno ilegal pa nan traha nan kas pa nan biba. Aya banda gobièrnu ta bisa si pa mi hasi un tereno bou rijp e ta tuma hopi tempu, e ta tuma hopi gastu pasobra mi tin ku pasa henter e infrastruktura abou. Kon nos ta kue e dosnan i pone nan kontra di otro? Tin tambe mi ke para ketu un ratu riba e situashon den den bueno no mi pone asina aki es parti di nos muebilarionan di trafiko ora tin aksidente di outo anto ke vangrailnan keda kibrá seguro ta kubri e vangrailnan aki? Pasobra mi ta mira ku kada bes gobièrnu ta drecha vangrail un hende ta dal e vangrail atrobe ta gobièrnu tin ku drech'é seguro nan no ta asumí nan responsabilidat p'esei. Un otro pregunta ta minister, m'a lesa den conseho di Raad van Advies cu ta bisa e benta di Landhuis Groot Santa Martha su fondonan mester a bay den criminaliteitsfonds pa cumpra entre otro auto di polis. Awor mi ke sa, a bende Landhuis Groot Santa Martha? Tin un otro preocupacion tambe cu mi ta haya ta un tiki peligroso. Ora bo ta bai airport, e dome ku nan a traha ei, Anochi nan tin dos schijnwerper di lus na e doumnan. Ora bo lora e bòg pa bo bai airport no, bo ta keda di blind pa e dos lusnan ei. Mi no sa kiko minister por laga hasi pa baha e lusnan ei pasobra kere mi nan ta blind bo kompleto. Banda di tur e outonan ku ta kore awoki ku un lus hel ku bo no ta mira nada nada mas anochi. Ora bo ta stuur ta bisa hende manera mi yora tin ku keda kas pasobra mi mi no por mira riba kaya. E outonan tur ta blind bo pero esun di Domi ta haya sumamente peligroso pasobra diripiente bo ta dal den dje. Anto tambe ora bo ta bai den Pietermaai ora bo bai Pietermaai tur e ta masha contento tur e gebouwnan cu nan a drecha den Pietermaai pero ora bo yega banda di esun ultimo cu nan a traha Lamunchi ey caminda e trafico cu ta bini for di Punda e autonan ta parker mei mei ey cu abo cu ta bini di Punda bo no tin bista di esunnan cu ta pasa banda di e antes e e biblioteca cu tin cu Kore na banda pa bo subi, bo no tin bista. Einan na kue e kaminda meimei kuminsá us'é komo un área di parkeo. Mi sa ku kiko minister ta pensa ku tin ku hasi einanan. Bon, mi kolega papia kaba di e fèrf ku ta, ta kere nos ta fèrf awe, fèrf ta disparsé. Minister, un preokupashon mi tin, mi no mi sa ku minister ta hasiendo lo máksimo pa kombatí ilegalidad den e ministerio di minister, pero ta mucho nos ta tende di ilegalidadnan cu ta tuma lugar den e ministerio. Anto, awor e minister a bisa a cara cuater hende, pero e ta mas cu cuater hende. E ta foi na cabes te na final. Pasobra si un hende cuminsa traha algo ilegal, Anto despues na kaminda e tin ku bai pidi, tin ku para su trabou di konstrukshon pa e bai buska bouwvergunning ta ilegalidat. Kon hende ku tin ku sòru pa ilegalidat no keda kometé nan mes ta nan mes ta akto di ilegalidat den e ministerio. Ami no sa kon minister tin ku kuminsá atendé esei, pero graag E kon nan kita muchu, nan ta papia, nan ta nan ta daña nòmber di hende, pasobra tin ora bo sa ku ta bèrdat òf no ta bèrdat, pero e ta e ta hopi ya e ta e ta hopi frapant ku ta tur dia bo ta keda haña e kon aki riba bo telefòn ku mi ta bisa mi mes nos mester hasi algu, si nos ta papia di integridat di nos aparato públiko nos tin ku wak kiko nos tin ku hasi pa VVRP tòg Hende por kuminsá haña konfiansa den VVRP? Esei ta e preguntanan ku mi ta tin adishonal pa minister i danki di antemano pa e kontesta. Danki, señor Larmonie. Mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señor De Wash. Danki señor presidente. Danki señor minister Charles Cooper y si y su comitiva. Mi quier a expresa mi mas sincero gradicimento y aprecio pa e trabou sobresaliente cu Minister a realisa den area di trafico y comunicacion. Señor Minister, bo dedicacion y vision a contribui di manera significativo na mehoracion di e servicio di infrastructura ku ta sirbi nos komunidat. Nos pais ta den nos pais den tur su totalidat i esfuersonan kontinuá pa pa modernisá e sistema di trafiko ta fortalesé komunikashon i promové seguridat riba nos kareteranan. Ta un testimonio di compromiso pa cu e pueblo, orden y bienestar social. E resultadonan aki sigur ta na beneficio di nos pueblo. Sigui pa cu su bon trabou, sigur mi tin confiansa. Den añanan benidero lo bo sigui hasi mas i mas na interes di bo e pueblo i nos tur sa ku laga mi hasi un poko politica MFK sigur ta primiti i e ta kumpli pabien pueblo di Kòrsou. Pabien minister ta un realidad. Bo ta e persona sigur cu ta haci cayanan manera bo a bisa pretu pretu. Mi ta sigui confia e sobra ayanan lo bo sigui pa ku e bon trabou ku semper bo ta desplega den bo área di tráfiko i komunikashon. Danki, señor presidente. Danki, minister. Danki, señor De Watch. Mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señor Osepa. Yes. Danki, señor presidente. La mi gradisé minister pa e kontestanan. Um, mi, mi ta tendiendo minister ta bisa un punto ku mi tin ku hala minister su atenshon riba dje. Awo esaki por ta un punto strikt personal di dje. Anke ora mi tende minister bisa, ami ta pensa ku aki personal mi ta puntra mi mes, Mi tin ku remark'é di mes pasobra e minister sinta einan komo minister. No tin sinta einan yuende personal. Dus, ora mi tende bis'é, esei ta hala mi atenshon mesora. Kòrda, su opinion personal tin bia no ta dje relevante manera opinion statsrechtelijk ku e tin ku ta opinion komo minister. Awor, ayera anochi tambe mi a tende minister, promé ku mi yega na mi preguntanan, dit is un komentario ku mi tin gana ku mi ta ku mi ta pone riba mesa. Ayera anochi mi a tende minister bisa ku ta ombudsman a traha un edifisio ilegal. E koi mi no sa ta kiko presis minister kier a bisa ke koi. Ta kua punto presis minister ke traha. Si minister bisa Ombudsman ta riba mi lomba pero e meta ilegal. Awor, kiko nos komo parlamento, pasobra kòrda, rumannan, ta nos ta nombra i skohe e ombudsman. Awor minister ta bisando nos ku ombudsman ta ilegal bezig. Kiko presis minister kier a men? Anto kiko presis minister ferwagt di parlamento? N'e momento ku minister pone algu asina riba mesa, pasobra si ombudsman ta ilegal, nos tin ku bai trei top kontra ombudsman, pasobra ombudsman a traha sin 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 permit. Ke men òf ta hisa minister a hisa hisa koe bent'é del área. Kiko pueblo di Kòrsou tin ku komprondé ora e minister di e pais aki ta sali riba e ombudsman i bisa ku e ombudsman e ta ilegal. Nos tin ku, kiko nos tin ku hasi kontra e ombudsman awor komo parlamento? Manera e minister bis'é ayer anochi, anto mi ta kere ta bon pa nos no laga e koi djis pasa bai sigur un bia mas nos ku ta e organo ku tin ku nombra ombudsman y ombudsman ta beki den mis pidi pa nombr'é ke nos ta pasa den tur e prosedura ei. Si ombudsman ta ilegal nos tin ku kore ku ombudsman ta kiko e kosta? Kiko e kosta presis pa parlamento soka posishon e tin ku tuma riba esei. Otro un parti den demokrasia ta ta djis mi pensamentu riba loke mi a tene bin dilanti entonces mi tin dos pregunta. Mi ta kere ku den demokrasia, un di e kosnan ku ta hasi demokrasia asina bunita versus diktadura ta e i no seka no seka nos so, pasobra ban bisa nos no ni konosé e loke otro paisnan konosé komo polder model òf nieuw, kon nan ta yama e koi? Inglaterra ta tin un otro nomber p'e. Niu un kos, mi ta kòrda niu kiko, pero Wim, mi ta kòrda e ko mas, pero mi ta kòrda si ku Paul de Run ta ta Wim Kok anto Tony Blair ta tin un new something, mi ta kòrda. En ieder geval, nos na Kòrsou tin bèrdat un par di órgano. di konsulta. Anto mi ta tende minister bisa ku e órganonan ei ta un piedra masha pisá na su pia, si mi komprondé minister bon. Anto ora kiko ta minister su voorstel? Paso ta husto hustamente e bos di hopi persona ei mester a garantisá demokrasia. Ora minister bisa, paso minister ta pensa asina ei, no ke tende yuende mas, ami ke hasi loke mi ta hasi. Paso kòrda, e minister aki ta e minister ku ta bisa kaba ku konseho ta konseho. Ke me ku e konsehonan mes, kòrda, ku e konsehonan mes, e minister aki ta bisa bo gewoon tene ki konseho ta konseho, ta mi disidi, ta mi ta gobièrnu. So kòrda, mi ta tende minister bisa ku aki den hopi bia. Pero si ta ora tin e konsehonan mes, laat staan si bo no tin e konsehonan. E ora ei por ta komo pueblo, komo pais, komo demokrasia, e por bira mas difikultoso. Anto mi ta trese dilanti no paso djis pa un tiki tegengeluid pa nos no bai trai tur e kosnan aki pasobra ku nan tin bia nan ta peligroso, masha peligroso mes pa un demokrasia. Awor, den tur e parti kritikonan tin un kos ku mi a tende minister bisa ku mi di ok, awor mi no sa ku ta awor minister a kambia di opinion si. Mi kier sa, mi tin e sintimentu fundá, e no ta solamente sintimentu, ku mi ta sinti ku minister a kuminsá kambia opinion. Den e sentido ora mi a tende minister bisa ku tempu bo no por wanta desaroyo. Mi ta hopi kontento di tende e palabranan ei ora minister a pronunsi'é. Pa loke ta trata e asuntu di taxi ku nos a puntra puntra i ku minister bai un karta di pregunta di nos tambe. Pasobra minister a bisa, ami Charles Cooper no ta paga un taxi pa su kas di kuantu ta ta? 60 dòler. Absurdo, minister a bisa. E parti ei, shonnan, un bia mas, tur hende ku sali riba e tópiko ki sali riba dje bo ta sa. Sali riba dje bo ta sa. Asina bo sali riba dje, bo ta haña masha, bo, bo no ta, bo no sa mes unda nan haña bo number. Serio, serio, sali riba dje bo ta sa. Dus, E echo ku minister a bis'é mi ta sinti manera ta awor minister a kuminsá schuif. Awor mi sa ku ta e preshon ku el a haña di e reunion ku e tabata ta den, pasobra el a bisa bai pa reunion ku chata etcetera. Mi ta kere nan lo pone minister bo e preshon ku mi ta sinti awor minister a kuminsá schuif. Pero pa Kòrsou bèrdat e ta importante, bèrdat e ta importante. To tabatin un rapòrt di Raad van Advies ku ta ta bisa wak. Bo por bo por kue dos kareda anto traha henter bo dia, ya, bo ta kue dos kareda traha bo henter bo dia, òf bo ta bisa mi ta kue dies kareda anto traha mi dia. Ora ne? E ta fafel ora nos bis'é, e ta fafel. Pero eigenlijk nos tin ku bai den e den e sentidonan ei sí. Kòrsou, turismo ta kresiendo, ojalá laga nos keda positivo pa kresementu di turismo, tin mirando e desaroyonan e dianan aki e kou mi hart un bechi vast, anto ora mi a haña e loke ku awe mi ta atrobe algun parlamentario a manda den grupo di parlamentario pa loke ta trata e menasanan di turismo, bo ta bo ta tene bo kurason pasobra nos tur ke ke pais aki bai dilanti, ora mi a mira e programa De Dag, ku mi ta kere ta e parlamentario sintá na mi man rèks aki a mand'é. Ora mi a skuch'el, mi a pensa, ah, sa basá riba loke e parlamentario a bisa, basá riba loke prome minister a bisa ayer, el a manda prueba dje esei. Mi a pensa asta Por ta, nos no mester a laga Prome Minister bai gewoon asina ayera, pero m'a pens'é awe mi inta pas. Por ta nos mester a manda Prome Minister, si e ta bisa ku e periodistanan ta daña nòmber di Kòrsou, si e ta bisa esei, anto eigenlijk nos mester a bis'é hasi un keho na Raad voor de Journalistiek. Mi mes, boso ta kòrda di mi a bai Hulanda for Kòrsou ta journalistiek mi a bai studia. Dus hasi un keho no, hasi kos algu mas formal. Pero goed, esei m'a pens'é awe mi inta pas. In ieder geval, si mi bai bek na e tópiko, um, ta un tópiko farfelo. Anto si minister ta bisa ku nos tin ku bai ku desaroyo, mi ta konsider'é positivo. Mi ta konsider'é ègt positivo. Anto riba esei minister lo no tende nos dje krítiko ei. Solamente ora minister kana schuin dje liña nos ta bolbe bin krítiko atrobe. Pero tanten ku minister kada kana riba e liña pa nos logra e kos aki, Tori nos no ta bai ta. dje kritiko ei riba esei. Otro un punto ku mi a tene, i nos ta di dos, di den di dos tanda, ta p'esei mi ta bai hasié, mi ta sostené señora Camelia Römer pa e echo ku el a bisa e asuntu di beachnan, beachnan públiko. Den sala n'e momento aki nos tin señora Camelia Römer ku ta tresé, nos tin, permití mi, lider di partido i lider di frakshon, pa bisa ku mi ta kere ku nos tambe di Partido Nashonal lo mester por sostené esei i nos tin e minister ku semper, semper a bisa ku playanan mester ta públiko. Semper! Si tin un kos ku e minister ke bisa semper ku playanan mester ta públiko, Temen, te kina. De kora foi 2010, mi ta tempo mi tambe ta yabando. E foi e tempo mi ta tende minister bisa koi. Kiko ta strobe minister awendia pa hasi playanan públiko? Pueblo di Kòrsou ke mira e playanan públiko. Anto ta p'esei na e momento ku señora Camila Reum a trese dilanti, mesora mi ta pensa i mi a pidi outoridat i hañ'é di nos lider polítiko Ruthmila Larmonie. Anto e minister tin atrobe mesun kos ku ayera. Mi no bai diga mas leu seka par, pero mi por duda ku nan tambe lo bai eens. E tin mesora sosten pa no ban hasi nos playanan públiko kaminda pueblo di Kòrsou tin akseso. Dus kiko ta stroba minister pa logra e loke ku semper minister a bisa di dje ei? E persona ku a aserká mi di Dijn, el a manda mas chopi potret mes. Awor, mi no ke krea e kustumber ku ami ta bai app minister pa nada. Dus, minister bisa ken lo tin ku manda e potret na e den su ministerio. Mi no ta bai krea e kos ei ku ami ta bai hasié dirèkt pa evitá, pasobra kòrda mi ke por papia liber. Mi ke por papia liber. Si mi bai pidi e fabor, e por stroba mi papia ki rato so. Mi tin un kòrda ku mi a pidi e fabor. Bo komprendé? Shornan, amigunan, tur mi amigunan ku tur bia ta bisa mi, Shelly, dikon kiko? Ta esei ta e motibu dikon mi no ke pidi, ta pa mi por papia liber. E persona di Dijn aki, si e minister indiká na ken nos por bai, e ora ei Nos ta manda e potretnan ku bo a manda pa mi awor aki riba app i e plas di awa grandi ku bo a manda pa mi, mi ta bai mand'é pa e persona ei. Um, verder, an, mi a menshoná uh, Julian, pero minister a bisa kaba awor i mi ta djis ripití ku el a bisa. Um, el a bisa ku tur hende ke nan kaya. Dus mi ku mi no a menshoná Julian, nan a bisa mi e kaya dilanti di e misa di metodista na ei. Pero laga nos, esei mi no ta bai bisa nada mas riba dje. Minister a bisa ku tur hende ke nan kaya, dus laga nos pensa ku esei lo bin na beurt. Mi ta kere esei ta tur e den mi lugar sigur pasobra hopi bia ora bo kai sinta bo ta mira bo a laga un. Dus mi ta kere ku esei ta tur e preguntanan ku mi ta bai tin pa awe pa den e sekshon aki. Laga mi finalisá atrobe ku un kos pero esaki ta den direkshon di señor presidente, kòrda laga e reunion kaba den un ora kristian. No, no, no balota esei. Ke men di, Keda tene esei. Anto mi ta hasiele atrobe na nomber di tur esnan ku a bisa mi, Sheldry, danki i danki i danki. Na bosnan nomber mi ta ripiti esei. I tambe, laga mi no kere sin bisa esaki, Mi no ta menshoná su nòmber, pero mi ta kontentu ku e señal a kuminsá bin di mas kaminda. Laat mi pone asina. Mi ta kontentu ku e señal a kuminsá bin di mas frakshonnan tambe. Dus, Presidente, nos ta konfia ku e reunion aki, segun e ta birando mas lat, tene kuenta ku esei tambe, bon? Pa e hendenan, pa esnan ku ta ondersteuning, pa nan por bai serka nan famia. Oke, masha danki. Danki, señor Osepa. Mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señor Lawrence. Danki, señor presidente. Un danki tambe na minister pa su contestanan. Ma hasi pregunta riba e caminda di Bandabou. Mi ta masha contento di tende cu esaki pronto lo por bira realidad. Mi ta kere e pueblo di Bandabou tambe lo ta sumamente contento cu esaki. Igualmente e pueblo di Bandariba di scucha cu. Tin planesnan serkano pa desaroyá pa trese alivio tambe na e situashon na riba Caracas Byweg. Tambe mi ta hopi kontentu di skucha ku tin desaroyonan den direkshon di kambio positivo na Domeinbeheer i tambe ROP. Mi ta kere tur 90 pa 95% di hendenan ku ta skucha nos awe lo tambe lo ta kontentu maske ku mi sa ku nan lo no ke tende so, nan lo ke mir'é tambe, pero a lo menos nos tin un un inisio, un lus den e tunnel ku nos lo por bay mira resultadonan positivo dor ku manera minister bisa tin diferente hende ku a apliká pa trabou enanan ku ta bai haña un par di hende ke mende ku trabounan lo ta bai tuma lugá mas aselerá. Mi tin un pregunta, m'a papia ku minister, a hasi un pregunta tokante di voorschotnota, minister a kontestá mi, pero minister a kontestá ku tin riba e proyekto ku a inisiá di Santa Rosa ku ta tin algun 200 i algu ku ta 70 so por a pasa debí ku nan tabata riba tereno landelijk. Ok, mi pregunta ta esaki, e voorschotnota no tabata diseñá òf no ta diseñá solamente pa atendé ku e grupo di Bo a bisa nos ex colega Gerard. E 6000 y piconan cu tin na domeinbeheer y nan nos tin hendenan cu ta warda riba bo tin legalisatie, heruitgifte, wederuitgifte, splitsing, formalisatie, overdracht, omzet di huur erfpacht, diferente di eseinan. Anto mi tin sigur, kere minister nan mesa, cu tin diferente di e transakshonnan aki di e petishonnan aki ku por tuma lugá hopi rápido. Eseinan tambe nos penka den e voorschotnota ku por tuma lugá den dos, tres, kuater luna. No ta tur ta tarda outomátikamente esunnan ku ta kai den landelijk tin hende ku a traha teren ta traha kas tambe den conserveringsgebied, eseinan EOP ta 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 bloke'é. Ke men ni mas ku minister ke, e team ke, no por, pasobra e ta blokeá òf mester bai buska un alternativa a largo plaso p'e. Pero esun otronan manera mi a menshoná aki, wederuitgifte, splitsing, esunnan ku tin ku por tuma lugá rápido. Dikon nos no ta hinka eseinan den e voorschotnota laga nan sali e banda den dos tres luna? Di manera ku e hendenan ei tambe ta keda kontentu. Mi ta kere ta esei ta mi pregunta, dikon, mi ta kere no, ta esei ta mi pregunta, dikon nos no por atendé ku esunnan ei den voorschotnota ku lo keda kla muchu mas lié, pendiente naturalmente di esunnan ku ta tarda mas tantu? Esei ta mi pregunta, señor presidente. Danki. Danki, señor Lourens. Mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señor Seintje. Danki, señor presidente. Mi kier a cuminsa na gradici a minister Cooper pa su contestanan. Mi a tende e contestanan, mi kier a bini bek riba e contesta caminda el a bisa el a haci hopi na e T-kruis ora ta sali aeropuerto. Y minister, mi tin cu bisa bo e caso cu mi a referi na dje no tabata turistanan cu tabata conduci, pero nos mes hende local. Y Mi a keda kontentu di tende si ku bo ta habrí pa wak e solushon pasobra lokual bo mes indiká e velosidat ku e outonan ku ta bin riba e kaminda e e la bisa e voorrangsweg ei ta asina haltu ku asta ora e lokal para einan ke tin ku bai sali nos sa ke ta sali un tiki mas slow pero dor di e velosidat di den e bògt di ora bo ta bini di Rooi Rincon ei ta topa nan ta top'é anto einan e desgracia ta tuma lugar. Pues e turista ta kore peliger pasobra nan kustumá kuné pero nos hende lokalnan ku a bai buska e turistanan aña nan den asidente. Anto si meneer si ta bisa retondo no pero un mihó idea ta e verhoging di e wegdek mi ta kere si nos por hasi esei lo ta di gran ayudo pa evita ku nèt den. Ora bo ta promé subi kaya einanan lo tin algu di desgrasia. Anto mi ta kontentu ku minister a tuma medida kaba i mi no tin duda ku minister lo hasi algu mas einanan. I e asuntu di kayanan di adrès ami ta bisa tin hende ta biba na e adrès i kaba. Hende bin pa inskribí Awor ta bis'é di bou por kende, pero tin hende ta haña pòst nan, andes ta kon kompliká nos por keda hasi hende nan subida ora nan bai Hulanda bin bèk, nan ke biba den Kaina Mayor, awor ta pidi bou por kende, terwijl e mayor ta biba einan. Ke si tin pòst ta bai einan. Anto mi no por komprondé e ora ei kon kon e situashon ta bira mas kompliká. Dus einanan tambe mi sa ku por. Por hasi mas y mi ta pidi minister pa hasi hasi algo mas y nan no pasobra kere mi e hendenan cu ta pasa e molestia nan ta hopi. Minister mi a scucha bo tambe cu hopi atencion y e firmesa cu bo ta bin dilanti ora bo ta papia di handhaving. Ora bo a splica di handhaving ku mester atendé ku kosnan ku no ta bon den pais aki. I mi por ta eens ku bo, mi nos ta diferensiá kon e forma di Eric den desèmber, pasobra pa mesun florin nos por hasié yanüari, febrüari tambe, pasobra e kaya no ta bien awòki den desèmber, no tin konstrukshon ta tuma lugá. Pero si nos ta mira cuanto barco di turista ta bin tur dia, anto e actividadnan cu nan a boek no t'ey. Pero di tur forma e ta así caba. Pero mi a keda un tiki strañá ora bo a bisa cu handhavennan a atende e situacion ey, anto mi ta puntra mi mes, E antavenan no a mira e otro situacionnan pasobra siguiendo minister Cooper hopi tempo mi ta kora un biaha el a laga mi hasta bai drenta Hoek Zuid pasobra mi di ku nan minister Cooper di aki nan ta paga drenta Hoek Zuid pa bai pasobra beach tin ku bira habri pa tur hende ku ta biba riba e lugar aki. Anto mi ta kòrda mi a tend'é tambe bisa di Klein Kòrsou. El a bisa ora ku a deklará Klein Kòrsou mes tambe Ramsargebied. Anto e tempu e minister Cooper di mester pasa un bulldozer ei riba. Awor mi ta kere mi mes a tend'é. Hendenan di Antavi nan no a tuma nota djesei. Kiko ta bai hasi ku e otro konstrukshonnan ilegal? Awor mi ta pidi pa nos hasi mesun kos, pero nos tin un un lista di nan? Esei ta e pregunta. Nos tin un lista di kuantu konstrukshon den e área di hóreka tin ku ta ilegal? Pasobra mi ta mira hulandesnan ta lanta dive shopnan, pone kos kanti kaminda, etcetera. Nos ta atendé ku esakinan? Anto si tin e lista i ta kuantu nan ta, nos por tuma nota dje i kiko ta bai hasi ku tur e e lokalidatnan aki. Ta bai atendé ku nan tambe den un forma pa asina ei nos pone òrdu, manera minister ta bisa riba e lugá. Señor Presidente, mi ta keda te aki. Danki. Mi ta spera e kontestanan. Danki, señor Seintje. Mi ta pasa palabra awor pa miembro di Parlamento, señor Girigorie. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi ke gradisí minister pa e kontesta maar den promé tanda. Mi no tin mas pregunta dirigí riba e onderzoek di Ombudsman. Mi ta komprendé minister su sintimentu. Mi tabata minister di Hustisia i e preshon di Ombudsman sa sinti pisá. Di otro banda Ombudsman no ta funshoná riba su mes, e representá pueblo. Dus si Ombudsman ta pone preshon ta pasobra ta miembronan dje komunidat aki ta eksperensiá mal servisio ku nan ke reakshon riba dje te ke tin ku yega einan. Ke men di maske mi por komprendé e sintimentu, di otro banda ta un kaminda nos tin ku kambia nos mentalidat pa asina e servisio di gobièrnu por ta adekuá pa e pueblo ku ta hasié. Ademas Ombudsman ta traha pa su mes, e ta traha pa pueblo. Un pregunta kòrtiku, Minister su vishon riba traspaso di sporttereinennan den beheer, den beheersovereenkomst pa organisashonnan deportivo. Kuantu tin pendiente ta un proseso ku minister ke bai sigui kuné, anto si tin bista riba algun tereno ku por trata di e proseso aki. Danki, presidente. Danki, señor Girigori. Awor mi ta pasa palabra pa miembro di Parlamento, señor Tudey. Danki, señor presidente. Feliz atardi na tur mi coleganan. Señor Minister hunto cu su comitiva, publico, Griffie, LBD y e publico cu ta sigui nos riba un of otro plataforma. Señor Presidente, prome cu mi, dispensa, prome cu mi sigui mi kier a bisa cu tabata ta un honor pa mi di awor atey di ser a conoci y tambe saca un foto cu e unico yu di Corsou dama cu a firma professional baseball Taima Maximiliana cu a bishita nos parlamento awe y tabata un honor hopi grandi e cu su famia tabata tey y mi kier a dese'e tur clase di exito pa e ta e modelo pa e otro deportista femeninanan na Kòrsou pa asin'ei nos deporte sigui krese. Ke men di mas exito den deporte pa nos pais. Pa colmo ta Minister Pek Pisas ta Prome Minister. El a bolbe hay un fama atrobe. Awor aki, señor Presidente, bo mesa mi ta bini cu mi cosnan pa señor José pa skibi atrobe. E triki di mas grandi ku Diabel a hasi ta di konvensé mundu ku e no ta eksistí. Señor Presidente, mi kier a gradisí gobièrnu pa ku e kontestanan tokante di e keuring di e pick-upnan di luho, mi ta bai, ma fe ayer, fe ayer anochi mi a yama un un konosí di mi, un eksperto, mi ta bai traha riba e kos ei pa nos wak kon nos ta ban buska modo di kambia e e kos ei pasobra bo tin outo. Vrachtauto ta un aña di keur. Anto e pick-up nechinan, mi ta mira ku mi kolega Seintje tambe tin un pick-up luho nechi, kuater porta, pero e tin ku keur e pa un aña. Anto mi ta wak ku mi por haña yudansa tambe di dje i otro koleganan pa nos ban buska modo di kambia e kos ei, pasobra mundo a bira moderno i nos tin ku bai ku e mundo. Dus Danki pa e kontesta i danki pa e tip ku bo duna kiko nos tin ku hasi. Un kos tambe mi ke bisa, mi ke sugerí gobièrnu, wak, nos tráfiko ta bon. E aktuashon di sierto shofèrnan ta peligrá nos tráfiko. Awor, gobièrnu por hasi hopi kos, drecha kaya, pone bump, pone tur kiko ke ke, pero mi ta sugerí gobièrnu ban duna mas i mas programa di konsientisashon, pasobra Nos ta ripará tambe ku hopi di esunnan ku ta haña desgrasia, keda mankaron òf tin di nan mes ta pèrdè nan bida, ta hopi di nos.